à Rosette. Mai sourit au firmament, mais le mois des douces choses, ton aveu le plus charmant, est venu le jour des roses. Pour témoin de ce bonheur, nous avons pris, ô ma belle, le premier lilas en fleurs et la première hirondelle. Le vallon, c'est notre amour, les grands bois sont nos complices, les lys gardent, loin du jour, ton secret dans leur calice. Les papillons nuancés et les vertes demoiselles portent tes serments dressés sur la poudre de leurs ailes. L'étreinte des lierres frais, vert chaînon que rien ne brise, figure dans les forêts l'ardeur que tu m'as promise. Et pour qu'à notre dessein ton souvenir soit fidèle, sur les rondeurs de ton sein tous les nids ont pris modèle. Oh, ne trahis pas ta voix, regarde mon cœur, regarde, tout l'azur a l'œil sur toi et tout le printemps te garde. Si tu venais à mentir, les muguets aux fines branches feraient tous pour m'avertir teinter leurs clochettes blanches. Les limaçons consternés, comme des prophètes mornes, par les chemins détournés, me suivraient avec des cornes. Et les oiseaux, dans la nuit, se heurtant à ma fenêtre, me rapporteraient le bruit de tes rigueurs prêtes à naître. Hélas, hélas, les beaux jours n'ont qu'un temps, comme les roses. J'ai peur des grands étés lourds et des grands hivers moroses. Ces mois-là n'ont rien promis, et tous les crimes s'y peuvent, sans que les blés endormis ou les glaçons froids s'émeuvent. Oh mon ange, oh mon trésor, cher bonheur que Dieu me donne, jure-moi d'aimer encore lorsque jaunira l'automne. Jure-moi, mais tu souris de mes alarmes trop fortes. Viens, les rameaux sont fleuris, oublions les feuilles mortes.